Kw'isoko. Kw'isoko ni ikiganiro mushikirizwa ku minsi yose ya gatandatu, mukagitegurirwa n'urunani rw'amaradiyo Radiyo Inzamba Agateka Kawe, Radiyo RPA Ijwi ry'Abanyagihugu na Radiyo Televiziyo Renaissance. Uko umwaka utashe, kuva igenekerezo 45 Munyonyo gushika 10 Kigarama, iyo minsi 16 isi yose iri mw'isekeza ryo kwiyamiriza amabi akorerwa abakenyezi. Mu Burundi abakenyezi baracakorerwa amabi yo mu bwoko bwose, turetse amabi atandukanye y'ivyaha bakorerwa nko gukubitwa, nko gufatwa ku nguvu no kwicwa hamwe n'ayandi, n'amategeko yo mu gihugu aracabakumira. Aha dufatira akarorero nko kubona abakenyezi batagira uburenganzira bwo gutorana kw'itongo iwabo co kimwe n'abasaza babo. Mu mwaka w'2004 ariko, inama nshingamateka y'ico gihe yari yatoye integuro y'itegeko rigenga ivyo gutorana mu Burundi, ryahiteye ko umukenyezi co kimwe na musaza we. Ariko iyo nteguro y'itegeko ishitse muri leta, inama shikiranganji aho yogize ngo iriho umukuru w'igihugu nawe rishireko igikumu riheze ribe itegeko, iyo nama shikiranganji yaciye irisubiza inyuma. Gushika n'ubu nta leta n'imwe irashaka no gusubira kuryiga. Mbega iryo tegeko ryari rizaniye akarusha kahe umukenyezi? Intambamyi zabaye izihe ngo ntiritogwe? Ku isoko yo kuri wa 45 Munyonyo twegereye Gatarina Mabobori, umwe mu bari mu nama nshingamateka y'ico gihe, kugira atange umuco. Thierry Bigirindavyi nije ngira ndakibashikirize. Kaze. Iryo tegeko benshi barakunda no kuryihenda ko bakaryita itegeko ryo gutorana ku bakenyezi, ariko atari ko biri, kuko no kuri basaza babo ivyo gutorana bisanzwe bitagira itegeko ribigenga. Uwahoze ari umushingamateka Gatarina Mabobori araca ku masonga ibintu nyamukuru vyari biri muri iryo tegeko. Ibirimwo rero muri iryo tegeko ni ibijanye n'ivyo no gutorana ku bahungu no ku bakobwa. Haravugwamwo n'ibijanye ico bise le régime, twise le régime matrimonial. Nshatse kurivuga mu majambo yose, iryo tegeko mu gifaransa rivuga riti "Projet de loi sur les successions, gutorana, les régimes matrimoniaux et les libéralités". Iyo tuvuze les régimes matrimoniaux rero, tuba dushatse kuvuga nk'iyo abantu bagiye kubaka, mu bisanzwe bafise uburyo bubiri bashobora kubakanamwo. Uburyo bwa mbere nubwo bashobora kuvuga ati ibyo tufise byose n'ibyo tuzoronka byose tuzobisukiranya, canke naho hakaba ubundi buryo bwita séparation des biens, aho umugabo avuga ati jewe ivy'iwanje naronse ntarubaka nzobigumana, ivy'umukenyezi nawe yaronse atarubaka akabigumana, hanyuma bakazopfuma basukiranya ibyo baronse hanyuma. Ibyo rero abantu benshi ntibabimenya. Iyo bagiye kubaka, kenshi bubaka mu byo twita le régime de communauté des biens. Hanyuma les libéralités nabyo ni ukuvuga ibintu byo kugaba, ni ukuvuga ati mbega mfise ibintu byo mu rugo canke mu muryango, mfise uburenganzira ubuhe bwo kubigaba canke kubigabana? Mbega none iryo tegeko ryari rizaniye akarusha kahe abarundikazi canke igihugu muri rusangi? Iciza ca mbere cy'iryo tegeko ni uko igisata cogengwa n'amategeko nk'ibindi bisata byose by'ubuzima bw'igihugu. Hanyuma ikindi ca kabiri coza ciyongerako ni uko ahari akarenganyo ku bakenyezi, cane cane bakunda kugirirwa muri ivyo vyo gutorana, ako karenganyo kokosorwa, kuko gushika ubu uno munsi urashobora kubona urubanza rujanye n'ibyo gutorana, umucamanza kanaka karucuku, uwundi mucamanza kanaka karucuku, kandi nta muntu aza kumuhaririza ngo urwo rubanza ruciye nabi, kuko ntacyo afise, nta tegeko afise yisunga. Aha rero niho haca hazamwo bya bindi by'akarenganyo, hakaza ibiturire. Ikindi nacyo twibaza, muri abakenyezi bahora bacigwa amaboko, bagacika ibimuga kubera abagabo babahohoteye. Kenshi na kenshi rero yaba iryo tegeko ryari rihari rituma rishobora gutuma umukenyezi asubira iwabo akaronka ikimubeshaho, ntiyorindira aho arinda kuborizwa igufa kugira ngo ave muri urwo rugo. Jewe ndifuza cyane yuko nko muri leta y'u Burundi canke mu nama nshingamateka bosubira bagafata iryo tegeko bakariraba neza, hanyuma bakavuga bati turabonye yuko iri tegeko atangorane ritera, canke turabonye hari ingorane, reka turabe ko twohakosora. None kugira iyo nteguro y'itegeko inigwe mu menshi vyavuye kuki? N'ubu nyene dusubire dukurikire wahoze ari umushingamateka Gatarina Mabobori. Intambamyi nyamukuru novuga ko ari kudashaka kwa politike. Kandi rero ikibabaje muri ibyo byose ni uko hariho abantu benshi bavuga ngo kangwa iryo tegeko ryo gutorana ngo ntirikenewe, mugabo batabanje no gusoma canke ngo babaze ibiri muri iyo nteguro y'iyo tegeko, kuko ku by'ukuri abantu bose bagerageje kurisoma, baba abagabo, baba abakenyezi, baba bari mu nzego n'abatari mu nzego. Jewe ndazi abantu benshi twagerageje gukorana kugira baze kudufasha kuryigisha, nabo bagaca babanza kurisoma, ahubwo bagaca batangara bakavuga ati: "Mbega ibyarimwo ni ibi?" Ugasanga rero birababaje ko nk'abantu b'abashingamateka cyangwa abari muri leta bavuga ngo yango iryo tegeko ntiharagera ko turitora, batabanje no kuraba integuro ibiri muri iyo nteguro. Icyo nibaza kumbure catumye abantu batamenya neza ibiriko biraba ni uko iryo tegeko ryatowe n'inama nshingamateka ritabanje kuva muri, ritavuye muri guverinoma, kuko tumenyereye amategeko ava muri guverinoma akaza mu nama nshingamateka, hanyuma agasubira muri guverinoma. Rirungitswe muri guverinoma rero harabaye ukwijijana imitima, niko nobivuga. Muri leta bavuga ngo iryo tegeko ngo ryohava riza guhungabanya imibereho y'Abarundi, ariko ku by'ukuri sinibaza ko ryoza guhungabanya imibereho y'Abarundi, kuko erega n'ubu uyi abakenyezi baratorana n'abahungu baratorana. Byose biva ku ishaka ry'umuvyeyi. Iyo umuvyeyi ashaka gutunganiriza bose, arashobora kunganisha abana b'abahungu n'abakobwa, kandi nta tegeko na rimwe ribimubuza. Urumva rero mu gihe ata tegeko na rimwe ribimubuza, arabikora. Gatarina Mabobori yaganira na bagenzi banje Bertrand Ngendakuri yo kuri Radio Inzamba na Emile Nibasumba wo kuri Radio RPA. Abakenyezi n'abigeme mu Burundi ntibagira uburenganzira bwo kugira itongo, mu gihe mu mategeko mpuzamakungu, eka mbere no mu bwirizwa shingiro ry'u Burundi, abantu bavuka bangana imbere y'amategeko. Ariko gushika n'ubu nta cizere ko bashiki bacu b'Abarundikazi bagiye kurenganurwa na burya ubutegetsi bw'umugambwe CNDD-FDD uramutswa Uburundi uno munsi butigeze buhisha ko bushigikiye ko ivyo gutorana vyoguma bitagengwa n'amategeko uko vyahora. Aha hakaba naho haciye hagarukira ikigabane Kw'isoko co kuri uwo 48 Munyonyo umwaka w'2020. Thierry Bigirindavyi ni je nariko ndakibashikiriza, nkaba ndabikebanuye. Cari ikiganiro Kw'isoko.